didimanyisha chapita wa 10. Kememe kumona mwanjelo mukwabu wabukola utuluka mudiulu divuba divwa dimubwikile mwanza nkongolo mumunyungulukile kumutu mpala wende uvo budiba bikolo yende bumakunji akapya uvone mukanda mukese mubulula muchanza mudiata dikasa diabalume mumayi manene diabakajipa buloba uvo wele didikole buntambo ukungula yeye mumana kwele lubili kema kubakuba mwanda mutekete kukungula anda muna kulubila lwende nkava muswe kufunda diakamwa bivwa makubakuba amba kadi kememe kumvwa didifumile mudiulu ding'ambane kumanyisha muntu malu ava makubakuba mwanda mutekete mama kwafunjito pashishe mwanjelo wumva mumwana mwimana kulu mudiata mumayi manene ne pabuloba kwele ichanza cha balu makulu udichipa mujina diamvile mukulu udine moyo kashidi uvo mufuka julu ne byonsu bidimu buloba ne byonsu bidimu mayi manene ne byonsu bidimu wambane kakwene dituku dikwa buto amulelu kadidiba jela mwanjelu wa mwanda mutekete ampungu bidya mukulu nakumbasha malwenda masoko uvoye mumanyisha bambi benda bavoba mukwachile mudimu pashishe didimvwa mumvwa difumile mudiulu kung'amba kabijine ndakuwangata mukanda mukese udi mubulula muchanza cha mwanjelo udi muimana kulu mumayi manene ni pabuloba meme kuye kudi mwanjelo kumulomba mukanda mukese ye kung'ambilane uwangate uje newenze bululu muchifu chebe kadi mukana mwebe newikale musheme bubwichi meme kuwangata mukanda mukese muchanza cha mwanjelo kudya uvo mushema mukana bubwichi kadi meme mumana kumina kung'eze ubululu muchifu pashishe kung'ambila bune udini bokumanyisha kabidi malu adi mvide mukulu wamba adi atangila bisamba bya bungu matungu myakulu ni bakalenga